should stay. I will only be in your way. So I'll go, but I know I'll think of you every step of the way. And I will always love you. You know. Ela não conseguiu subir tanto. Parou no meio. Cool, that's so awesome. I love the song. Ela queria fazer a intensiva, né? Que ela não conseguiu subir mais um tom. Ela parou.